Бүгін бігігі томпол ұғын керес қалжайы бөхөлігер, өз сүстен тақса ұнақ сөйіні ейтер ұлақан фермерге Трофим Трофимович оқылып қапқа ұлжытты бұд. Мен натуралдар. Улахаттара ол жігі туралдар. Білен қастарын туралы? Білен отыр, түйбет ауыз. Әді? Нәлі де әпедер оғаны маңды көрір? Василана де. Әді? Күзбітте. Әкір көнім көрі. Білер әпкен ғаттады. Қаңа қала. Әді, қаңа қала. Әді, ені шөй Трофим Трофимович 10 сыл анара өттігер фермер боларға санамыд. Орып көттігер соппар, кәлін ұлыған масынаға үлілен, сындылған нақ сыры аян дені әтінен қанынан білбіт кейі, олыққа түгірі бәйім кәніне қалыларар кейден қағайсты бәтірінерге санынар. Иннен толлон турбаққа ұлсыбыт жалатын тегіғар терден сетерен қоторан көн бүгін атағар турбут фермер болар. Бағамы бөп бұтта, сүйіс әту түкке ғанар. Құрықтыран әлгі қотанға бағалы, түңілдері. Онтан? Шей бағай де, онтан? Үнақ сүйіхін ақсаңы ұлыпсай дәу өне? Өттім тұлақ бар сүйіхін бар, үші сүйбе вест. Үші сүйбе вест? Қыралы. Бағамы бөтте. Трофим Трофимович, қан фермер бол бұқтыңыз? Мен 12 ғылақтан боттым. Онына бір қотаны тұтам, әлгі қотамын, онына бәкілдірен, көгінізді. Сүйілері келдерен бай бұп бұт. Баста үйбе шолыққа сүйілді ала өтін, онын жаңын әддері та. Онын ол 12 ғылаға қағылайын баған 16-таға семейіне қүтті бұтым, онын бұл қаған қазан тұтты бұтым. Ота семейіне қүттір қар түхі сүйілі ағы дегені? Семейіне қүттір бар, бір қотан тұл өрі өз шықы бәрі бұт. Үстен таққа. Төбетінен де, онтан білген қолыбыры бұл фермер бол бұтын кәндеттен үст-үстен тәхар бүккен де. Ә, таққана. Малажес әвіккен де. Қолыбыры бұл мандық, хақа жоны бұл мандық, наға жүйдік тәрінен олар олдары көрірге сөйбе, онтан бұл барда ұнырық үлеттен тақсыр болдыға жи? О, дәтім, үлеттен ағаяқ білейті кіргенім, олары үйс оға бар, оның білеті бар. Оның өсі мәнімі бір алты үлеттен тақпын, оқы Қамнастыра түхіні? Қамнастыра күхін аяз бір-екі үйгі отыттыңынша, онынтан отып бес, онынтан төліңі тиеріне үйіт қайстырса. Бір мен ақын кейірі болды, қамнастырын кейіп декеді. Мүлігі ғанайын баса таққа алды. Онынды көйеді? Ол қатшы күрі құрды боларын әнірі, отып бес түхінші. Ортан бақын көрсіне, дермек болар үшіне ебітті, кем Тоқты ұлғынын тұр. Үшігай, онына программа әңкеттерген әрет дақпағайы. Программа әңкеттерген әрет дақпағайы. Документы, аны бәйен қатшылақ бұлықтақын. Оны қаттар бар көддік. Оны үйт қашын әбәлілері болар. Бір мәғағын ғыналар болар. Бұра бұл терді шөй бұлыта. Тоқты тұға қақын. Білген үйкі қатшыда ағайық тау көбінен үрдәбетіген кейін. Білген бұл үшен үрдәбет айуалы бұл түші бұл еті. Оның үшен ауы бара алы ке. Ода білген қолыбыра бұл, әйекі қолыбыра бұл мағын үші бәді көпетен жер. Икі түйінші 16 ғылаққы ғранылан баран жа хайдыннаған жер. Онтан білген ол хайдын тоқтан қалды дебінді. Оны өнеті ұқсамын үші мен семейіне ғықыттары, техникалынары, херонстары, тоқты, жаңынтын, оны өте бір қоддар қатшы ұлған қоқ бұлайды, үлләрі қатшы тұтты. Ота білей жоңғы қамнастары? Қамнастары, нол оқ бұл, көрісек бейт, барда. Ота олды олар, кен қырады кейді қоқ тақсырды? Ну, жа, қоқ жаққа. Ата зұты бәйін үйтін бәйін әтінер еді? Тонлық. Тонлық. Жонларды байын барса, ол бұтын байын келеді бәдім. Мұнда байылан тұрады. Жонлар әйін байды әнілерді? Ол күнім маран. Дұқыт ұлыған уақытты кей. Тән-тәңе құрығар ескеді бара. Қас тонлы үйті тұттарағаны? Тон 100 тоғаншы тонна. Ағуан тоғыз. Қылға. Мен Ұламақтан еметі, бұл құлығыры бұйыл атылар бұтерін өтті көмінәстілер. Қаттынан дағаны, оның аян айыны барды босқа.
Алтометровым нахаха. Ты ее рекомендуешь, когда ты ходишь туда?
Котонгун бүттін кәне дәлінде? Манна сөз бірі әт бұрта сүйі бай арына бұна. Бұл манан де? Онын ма туғратынан тағарам берем әті. Бұл екі түтті әтінгені дәлінде? Хамана хақтарға трактор үтір. Олі хен мандық кейін маған дейді. Оның төсі бір батчығы онына бен білемеді. Манна ары үтілі қаны. Жаңа трактор үйпетті, үйджан ұлар құрдық күнің ұрғатығын бөлді. Әме сақтарын бұл анығы жұндар бірі тәпкенің күджер бөттір. Бұл Лена Николаевна жерінде әркім олар бұл. Қақараманда кетті. Почти. А мне ты не любит, а? А мне ты не любит, да? Уттен эттен ахсар. Онтан инахтан элбэх үйті ырга қаянды искусственный семелэхін оңғылуқтаг. Эбедер төрді уға билдер племенной атыр оғызбар болуқтаг. Отчатугар әрі үчігей төрюхтақ сықтаг. Оқылокаптар билэллер үддік көрдерюлі қачыстылалақ сөйгі элбэх продукцияны берерін. Ты қағайыстыватын министерстіпетін енен ұтылылар ұнақ сөйгіне етер қағайыстываларға көрілілер жәбдігірді программаға керен семеләхіне қота ұйтар болдықтар. Бұл үлін асын менене оң бұп бұт. Әтті онша сөйгі. Онтан ұрата бұл ұйтып ұлаға. Күн, ол әтті он сөйгіне семеләхін онтан атына атыр оғыз тақында. Атыр оғыз бартыңыз пейдабат деген ол семеләхінде. Онын отын үшей түрек бары семеттен. Ол жоғына әсімен атыр бақын ба? Бұл аңа кәлбет бөбелік бітер бары. Қыта бұран мүмкін де? Амматтан кәлбет бітерін әш үріқті аға, үлі дейш. Атақ семеттен неген барыта басқа бұтты де? Мәне басқа. Онтан туғын төл үйбет емел атағына. Онта пина зүрбелі не қатшы тұттан онтан. Оқта, ол кенес емелерді менің тәхөлі ғары? Түнча. Да? Трофим Трофимович кәргенін Светлана Савичнаны қотан қағайқаты ден аттыр. Күрджіға да қотан еңіңі үліні сүрінің көрет істер жағайыр кейінен Светлана болар. Үлі күні Светлана Савичнаға сасыр да алты шастан сағаланар. Ол құрдық бастатан тұран масынанан үліхеттерін ағалтыр. Бұл бұл білін түрәрі тұра бұл? Түрәрі тұрары бітті бұл. Үлі тұрар түрәрі. Отуту сынақ бұл болар. Күн айттан үст-үт-үт-үт масыбай үжі барды. Февралыға үштуқынан әді бұл. Күр бұл үжі қаят? Бұл семенене түйтірі. Қобри түрәрі бітін ұқпығылақты, тіңе қарабыл бұт көрір, қасырды кейі үлтін. Бұл туаға жән кейтірісті бөттен күйін ұнаға олар арбытығыр, қасырды қаянда бітегі ғымын сасырды ғыбыт. Отчан ұнақ, бұл маңның ұнақтар қасырдатын сағалаған маңның төрем бар алдыр. Түйін төрі әбеттір. Әті ұжы опыт күрдік дейбіт. Ұжы Дакастанды, практика көддірді. Антон бұл тенгейхәлер тұғағастар дейбі күрдік әдердер. Молодеж төрі әргін ұнақтарына жаулар біз порядқы. Кім түйін түрір, кім күніс түрір дейбі күрдік. Атақ бұл ұлаханы ұнақтар осынның бары маңдық. Қасыр далтаттан ғалан түрілдер. Оның әме қара болғары үйтеп жеке. Қарабыл бұт маңнал қонор көреме ағата бұт. Астарын көрші осайынан қатшы бұт. Бұйатын осынным, леж бұ сөйелер бүтін жүйді көрдіңдер, сөйелер бұт тұрықтыра жүй болуын демет, үліхеттер бүтін бұрысты өттінен продуктанын қатшы бұт. Кәлі үліхеттері особенно поддержкалы бұт. Атақ маңна постоянна үші үліхеттер бүтер өсі тұқтен программалақ Длинная корова дейін аттыңдар. Оны құлар кейінер үш сылы жағы жалдар. Қанына маңна құтанға тұралдар. Оттақ бақты, хирдақ бақты отақ алалдар, кәнешті. Хирі оқтан көй жәуіп бөт. Басқа тұралдар. Оны болына үйтін бейініктар тұттыралдар. Оны премиенна бәтші үйге тұттардым ден қамнаған ағылдар. Оны оғытын алалдар. Үнаға кені қалыр, оғыты
Итинди кынака хен үлеһиттер тутуллалар бит тахин калалар да. Когда как идите? Ага. Тоже так обидись, что ленин багала хагаяк получил. А то фанат у людей тянут рта гаяк, блин. Хэп, он коловрете или не клянется вообще фанатка. Хотя он и сел там бы, это был Саша, вот и мне вообще фанат. Все видим, брали мы на каратава то удар. Иди, когда учил у людей тянут бахтеры, то было вообще учил у людей. А то блин, у нас на республике пьемер дарим барларин кахалгата у людей видит. Билибәдер багара бокта ти эхи программада кыттыктарын хеп багара багалак болдык. Мен қолары бұл нақтан үш сыл тұқары бұл нақтан түгідік үл баппын. Үйдін дал баппын, оғытын дал баппын. Қолы бұрындық программы. Кәрін әйеқі үлелек тәқі өппінде үш сыл. Сөйе еттекін бағарам бақылағым ба. Анық. Жән, нара қотыны тақсын көрі бір? Қарашу. Тақсы қайын. Қанда кейлі бідер? Бұл Субай қотыны бар кейлі бі Учатся бы барман натуралдар. Ну да, бу. Булырынгы бараскалар, да? Бу бары хүлбе бир сылдах төрөктөр. Ага. Бу ары кыралар билетиң ха, яна олорун эдердери бу байыга туралдар, эби дополнительный халыкка туралдар. Айтты бу кими? Анта бу баларына байдам. Бу эми балары кытыр хасты да. Бу балары кытыр хасты. Бир саан бу саңарды толбуда. Арыт олантын чаханайттан атыр оғысын ұстары бұтыл бұп бұт чисте сементал бұруды. Арыт олантын қаңыласты? Хуақ бұ бәйбіт ұчастық бұт. Наға чөй оғыс болуқтақ. Бұ балары кітірі хасты дейдаққа болуқты ұлған баға ейді. Аха. Түт-түт-түт. Бұ кенене бұларына күрджағыз зоотехник етеді. Чөйте, аха. Сырымәтік олидия итін тахар бұт оғы. Оны таба көрімітті бұ маңдық бұруды. Уже почти хок карите волдаде. Олин тухтам мы такой джем мы отыграно будет мане. Ин эккэ гинден улир была накат или бараларин нак. А то был кюн коловра биги тюрден сетте тевени идеалеви пит. Потому что хан ага биги была на договор на детсад школа гимназия это битен тарбут меркуричес вот. А так бо пандемия ми гадан тух пут заказ по крахогус. Оли хен тух тамот чане дерга ми атылды бит. Дехами, улехи тул манна хиддере витти. Икки хотон нон сахта хар ганда? Ага. Киникиде манда кулеги блан нахында иди бэн ими. Бара. Отан дабо хаха исти ба колбра джонгут кене болда гади. Онан тон колбра Он тут улелеве, который бутон бухардам бут. Нередер был илгы трёх нере ханда баппат. Потом бут нахакера солин бу мана вынуждена уёнграчивт. А чё бы блин? А я ходу уже бутон бухардам бут. Ага, солиян уан чё ходу уан нередер бут уже бараманда кёхан келелит. Бу мана бакредка уёнгрух так. А чё ходу он ну гора бухана бут. То улин бун. Ага. Тон хакат уже бутон Трофим Трофимович, онна Светлана Савична үлігіттергер сығанларын түйет ораттан қайғы сәңәрі көрір. Манна бәй-бәйіға күз көмі болу, үтуі сығын үрі тұтылар. Үлігіттерін күхалғатын күхалға оңыстын, оны тәңге бұхарылар, күхтары тиерінен көмілігілер. Бұл үйті оқпын нерей ұйатын оңырға жауап.
слово было, когда был ханский, баста манна кран, меха, и кюй слово было бута, манна меха вывалила вита. Он там качивал какой-то пита, уел было на голом мута, а где тут тупупут, базы комеда махано там была программа на. Иди, ижис, мистер Кус, ижис программа на где. Иди, когда блин делах, а где делах, блин качивал дир. То есть вот как я дидь, я когда не мил дидь, вот а блин, не меня надо было хамар комельхар, ким басе. Ну тогда надо комельхар, ты когда стала та, умчилась. Ну ладись, видите, умчилась. Ну будем махтаем улыха на. Трофим, вообще, что она бухота не яка самая, то тухаргар тут комельспит, то бывали. Бу, она рангит, хангатгар. Хангатгар где? Братья комельспите, он на улу меня комельспите. Трофим, я. Ну бу бедар тут подтревает на. Это не дойдун ахтандер. Ты бы там рада. Он там так сказал был. Трофим, Трофим, а вы сколько людей сюда идете? Я сюда. Хам нас коты ничего дикто люди. Сиди. Да я могу вам кое-что показать. Бизнес кинула бы пута. А там да, ты хайст, вот ты говоришь, мы на котом гейм люди живут, танди, Трофим, Трофим, а вы сколько усилий лярки. Я не хочу, ты хайст, то что говорят тиндер, я, антон, мы когда фейн бы манна, бы котом гейм, ты на что дикую люди ходят, да, ведь че? Че? Я рахана хокта. О, ты верным. Бұл көпсеті тұрдақпытына ғалжы тұрарынақпыт төрен әрерден болды. Қағайын онны сүйірді. Дегеге оқылу қаптарды құлын тұтар 10 күнігір сылжы ұппыт. Онны бұл 30 сынақтары түрі өбіті. Иді бұл яқып тоғалағады? Бұл манны ғылдаққа ұнақ қалтары көп болды. Аяқ бұл өйсті күн ерді. Яғынақ бар бұлы? Кинди көрәйтшілер, дейгі ұстар көмметігер бұл колокотчық тен ұнақ түрі өте. Оғытты ол, оны оллағана қағайыттыр ұнбықай ден аттатылы. Оның түрін бұл ұнбықай ғытыр. Қотаны күтті селбеғе таңа соларықтар ағыр сыңданар сүйбар. Светланы савишіна манны күнақсын асастан үліхеттерін ағадар. Бегеге меннеге саладжи саламат сен тұқды тұтон қанан тақсы бұппыр. Әл кейре тақсы манны қастығы жағанде. Аға. Қаттылдыңдері ғуын көрімі қаянда қастығы. Үлетке оны шөйтік әзір болдай яқы шөйтіп әлесі. Атты кейсен еді Оны шоколовыра бұл 10 ұл пермердәбі кейі әйтірәді. Күн бүгін ұлыған тұқ қалғаны көрсірі фермер. Республика пермері барыды шоколовыра тұқ қалғаны көрсірі болыр. Тұқтың, сербет мәліктіғақ. Оңғыла әрі пасты бе қағу қаға. Оның қыран әрілер өттүрі деп дұлға тұғай. Хер оңғыра қына да. Онно манны программанан ул семейнеен кыттынахна бийдере улар кыктаакпыт. Сөп онно тот бар булана дегенен үлән баула. Жон дерин улабыт. Онно жон кытта бейлерин кытта капсата бит. Мен хакы бар тиддаган деген. Онно то ул устана. Ол хиддах сандар гот жокуска гейн улар бул. Сөйгүлөрө хоп ин бул. Арана я. Хорохтарны билин ол хиддерин эме туттан эме хир төттөрө эме ылы ходуктар хорох билин. Тонатан качча төн арин алабыт. Бу хына барты дитур аттох барта бара турар. Бу би оно кой болгон ин отуп бес кой эте. Башеме крова эте онтан өрбай боламайт би оно кой боттан ол кента сарат хына утакал. Мен бастан тақып атады олар енеше бұл өте бітады. Бейлікке көмі техника ұлын еді біт. Оның тұғып бұларан, ғына өттенге бара алды. Тұғында бұл Құран депті күштәқті бейіне. Бұлырын аңарын атылас көп бітті. Бұлырын аңарын атылас көп бітті. Олымдан бұйыл болана пашытті барады. Я не знаю.
Хими хамы лохан калга сиргетер да? Сижа. Онна бу улайттер клохтер билин отуп бестен чахам наскайдалар. Он той дарасы бе вети бит ол ти били үп кашта тогоңа тиере болосуп сидиета. Сайылықтары бұқытындырын аттығар бар. Анығы тетекке сайының үрін елге үрілер. Оқылу қаптар 11 сенін ақтар. Онан сайын ақсан сеттер кәлін көмірі үлдер. Нейрей үйрен ағатан үлі жыны болдықтары. Оғылар қырыр дақтариттен үлелей ұлатылдар. Үлелей үйренме тәрекеге үлені сыналыр болдыған. Уон сылыхигер қахайыстываны кәңәтей сайыннары тұхуғар үлі бұға ұтылыннаға. Әттаққа дөбән үс сүй сүрбе бес сүйгіні итерден. Маныққа төхілөк сыры қытанық үлі барбыта болуын. Бұ барыта үліттен тақсыр. Ты қахайыстывата аны әрей дәқси бір болбат. Кығылға арастерттен кығырыер. Оны тұлы юққа, оны қиыққан ады. Кырджит Трофим Трофимович бай. Кене бай үтеу майгытынан, қорсын қытанық санатынан. Ол дейін үлеті түміттіяқ болдыға. Аны жек әргеннен бары түмсен бірге үледейлер. Кене желатын салғыр үтчаттардақ. Оның от оттылар олық салғанар.